Helo boys, croeso i'r Llew-Fod. Wel, mae'r Llewod wedi ennill I 5 gêm nhw ar y daith mas fanna yn Awstralia. Dwi wedi cael cwmni yn gwylio'r gêm heddi. 2 fachwr, 2 cyn lew. Pam nes I hwnna? Ni wedi bod lan yn gynnar Ken, dy fe? O'r teg? Na, ni wedi bod lan yn gynnar. Ni'n dechrau bach yn delirious nawr. Ken Owens a Robin McBryde, wrth gwrs. Ti'n frown, Robin McBryde? Ti wedi bod yn torheilio yn yr hael ni? Na, dwi lawr y carafan, mae'r tywydd wedi bod yn arbennig o dda, a dwi ar ymwylio. Ti'n edrych yn casual iawn ar y teg? Diolch yn fawr. Mae hwnna'n beth da gyda llaw. Ydy. Na, mis I ffwrdd, so... Nice. Na, ie, braf iawn. Rhaid, ni wedi gwylio'r gêm. A Cymryd I ennill bore yma. A Cymryd I ennill bore yma. Ti wedi cael diwrnod da? Arbennig. Nes I ddim cael bec yn bap, ddo? Na, ni wedi cael un cyn bod fi'n cyrraedd yma. Na fe, ges di un, ddo. Do. A ges I breakfast bap dy fi bore yma cyn y bec yn bap. Do, wedi lan... Ni fel lan ers 3 gloch bore yma. Helpu ti gyda make-up y popeth. Ie, mae hwnna'n cymryd oriau, boys, oriau. Reit, argraffiadau chi de, boys, o'r gêm. Achos pobl yn darogan, fi'n gweud hwn ar bob Llew-Fod, hwn I fi'n dechrau off da fe, mae pobl yn darogan, mae hwnna oedd y gêm mwyaf anodd, ond hwnna oedd y gêm mwyaf rwydd i'r Llewod bore yma, na? Wel, fel troddi allan, ie. Ond, sy'n byd gwaith fel chwaraewr, nag os pan mae pobl yn dweud, oedd y gwrth yn ebyn y wael ac yn y blaen. Ti dim ond yn mynd I chwarae yn erbyn y tîm sydd ddod y flaen di. Felly, iawn, dwi'n meddwl bod yr arbrawf yna wedi gweithio o ran cyfuniad o Awstralia a Seland Newydd. Ond, nath y Llewod wneud gymaint o gallen nhw, dwi'n meddwl. Do, fydden nhw'n hapus â'r perfformiad yna. Sa'n gwybod faint fydden nhw wedi dysgu o'r perfformiad, cofio? Na, ddim perfformiad proffesiynol iawn, gwybod, yn amddiffynol, yn nhw'n grif, yn nhw'n mynd ar ôl y tîm cyfun Seland Newydd o Awstralia. Mae Ben Earl wedi siarad am wythnos amdano yr ardal y dacl. Mae rhaid nhw codi safonau fyny yn enwedig mynd mewn i'r gêm prawf yn erbyn Awstralia. A wyl ni Taig Byrne, Jack Morgan, Henry Pollock mynd ar ôl ardal y dacl yn lot fwy na ni wedi gweld ar y daith. So fi'n siŵr bod nhw'n hapus iawn, perfformiad proffesiynol iawn, wedi cael ei job wedi wneud. Dim lot o anafiadau un fi'n credu. Pawb wedi dod trwyddo bron yn holliach a bod nhw'n hapus iawn. Wyt ti'n credu fydde'r hyfforddwyr yn teimlo tym bach yn rwystredig achos bys nhw wedi eisiau mwy o brawf cyn y gêm prawf? Ie, digon posib. Ti'n edrych ar bapur, bygythiadau ymysodol oedd yn y tîm arall. Ond nath nhw jyst cael nhw lawr yn amddiffynol. Felly fydd dy wr di yn hapus dros ben. Fi siŵr fydd. So fydd wedi cyrraedd ar Awstralia, fydd gwen ar ei wyneb fe, good, tic. So paid a sbwylio'r cwbl. Ie, fel dwi'n dweud, nath nhw sgorio ceisio da. Ie, fel oedd Ken yn cyfeirio at ardal y dacl, dwi'n meddwl na un lle dwi'n meddwl mae Awstralia mynd I dargedu yn erbyn y Llewod, ydy ceisio arafu'r y meddiant I lawr, fel bod nhw'n fwy trefnus yn ymosodol, felly, ie, mae gêm dda I cael allan o ffordd, heb anafiadau, gwybod, Cawyn Dici, braf weld o nôl yr I draed yn ystod y gêm. Ond ar wahân I hynny, dwi'n meddwl pob yn holliach sydd yn beth da. Sorry, ti'n rhoi llaw ti'n lawn wedyn? Nw gyda ffrawes, ydych ti'n siarad pryd bynnag ti'n moyn Ken? Sa'n mynd I stoppa ti? Wy'n mynd i'r tu bach ar ôl holl fwyd wedi bod yn bethau. O'r big and baps and breakfast rolls. Ni beth sy'n gwahanol o'r daith ma I teithiau gwahanol yw stym gêm canol wythnos yn yr wythnos o'r gêm prawf. So mae'n mynd I galluogi'r Llewod cael wythnos dda o marfer mewn, fel bydde tîmau ryngwladol yn cael yn arwain mewn I gêmau prawf yn traddodiadol, so dim oth bod nhw'n cael siŵr fod diwrnod galed iawn, gallu mynd yn erbyn ei gilydd o fewn y marfer. So mae'r paratoadau, dyn nhw ddim wedi cael y sialens heddi fel bydden nhw wedi hoffi gael, ond mae fe'n galluogi nhw y marfer yn yr wythnos I cael y dwyster yna yn arwain mewn i'r gêm prawf. Rhaid ni siarad am Jack Morgan. O ran le mae fe'n sefyll nawr cyn y gêm prawf, wyt ti'n gweld yn dechrau gyda'r Cris Rhyw Saith na'r I gêm yna? Wel, dwi'n gweld pam ddim. Mae wedi cael un ser yn y gêm yn ystod y daith. Reit ar ddechrau'r gêm, cyn bod y gêm yn cymryd I siap. Roedd o ergyd I mewn, tacl dda, tacl nerthol. Mae'n gystadleuol yn ardal dracl ac yn y blaen, felly mae'n anodd mesur yn gwrthwynebwyr, ond nath o gymaint o gallu fe wedi wneud. Nath ei war yr 80 munud
cyfan. Nathon ni weld nhw'n cymeryd Ben Earl off ar be, 60 munud. Oedd hi'n darllen rhywbeth mewn i hwnna? Bydd Jack yn darllen rhywbeth mewn i hwnna fel cyn chwaraewyr? Fi'n credu allech chi tymau bach, fel dath Andrew Porter ddim arno i'r can, oedd Pia Shwm yn chwarae 80 munud, Alex Mitchell ddim wedi dod arno nes yr 8 munud ola, pethau fel ni. Ond dyn ni siŵr falle mae y fforddwyr moyn gweld Jack a Van der Vlie yn cyfuno gyda'i gilydd yn y reng ôl. A pwy oer neu mae Ben Earl falle wedi cael bach o anaf a maen nhw'n moyn edrych ar ôl e. Beth yw'r gwaniaeth de? Twn ni'n edrych ar Tom Curry, Josh Van der Vlie a Jack, right? So beth yw'r gwahaniaeth rhwng y tri o ran pwy bydden nhw'n dewis a pam? Pam bydde ti'n dewis felly Jack o flan Tom Curry neu Josh o flan Jack? Ie, mae'n anodd deud. Ond na un peth, ti'n canolbwyntio ar un nertha nhw ac yn y blaen. Mae Jack yn gorfforol iawn, mae Tom Curry yn gorfforol iawn. Mae Josh yn gallu bod yn gorfforol iawn hefyd. Ond mae sgiliau dosbarthu Josh Van der Vlie, dwi'n meddwl yn well na'r ddau arall. Dych chi'n gweld y ffordd mae'n cyfuno efo'r mewnw neu pwy bynnag i ffwrdd o'r llinell. Mae hwnna'n un o'i gryfderau fo, heb os. Ac yn arwain teg at y prawf cyntaf, dwi'n meddwl bod chi wedi gweld y cynlluniau. Mae gen rhywun fel Andrew Goodman, mae gen efo lygad at manylder a sut mae'r llinellau dechrau ac yn y blaen. Ti'n abo fe'n dda, wrth gwrs. Wedi gweithio efo Andrew Goodman. Felly, swn i'n deud, mae wedi bod yn eitha rhwystredig i fyny at drwan. Methu reid y cynlluniau yna, neu cael cyfle i weithio a rhoi di stamp ar bethau. Ond mae'n oedd Ken yn cyfeiriad. Mae gen nhw wythnos i baratoi wan cyn y prawf cyntaf. Felly fydd y manylder yna'n dod trwyddo. Felly, ia. Felly dwi'n gwybod os mae Ken yn gweld bethau'n wahanol, dwi'n gwybod. Na, mae Jack yn gwneud popeth mae fe'n gallu gwneud. Mae'n chwarae'n dda pob cyfle mae'n ei cael, ond mae cysadleuaeth yn y reng ôl a deithio lawr i opinion a pwy ffordd mae'r fforddwyr moyn mynd yn y gêm y prawf. A mae dydi Pollock yn y mix hefyd. Dath e'n dda'r ddiwedd y gêm, dy fe? Wel, mae'n anodd cadw'r boi lawr. Mae'n ganol bob dim i fod yn deg efo. A'r hyder, y swagger. Ie. A mae lot i ddeud yn rhan hynny. Os. Right, oeddech chi eisiau cwestiwn bach gan y gynulleidfa? Ola, pidwch a bod mor enthusiastic. Right, Tyler o Gyrdydd, beth yw dy gwestiwn di? Aia Robin, os fyddech chi'n hyfforddi Awstralia, ble byddech chi'n targedu'r Llewod? Se ti'n Joe Schmidt, hyfforddwr Awstralia, pa rannau o gêm y Llewod bys ti'n targedu? Ie, dwi'n meddwl swn i'n targedu ardal y dacl. Dim ond oherwydd ceisio arafur meddiant i lawr, fel bod nhw'n cael pethau, cael y bel ar y troed flaen ac yn y blaen. Ardal y dacl a efallai yn yr awyr, cicio a cystadlu yn yr awyr, dipyn bach. Ie, ond mae Joe Smith, mae wedi gadael i stamp ar y chwarae yn Werddon. Mae nhw'n abod Joe Smith, mae gen i fo lygad teg at manylder ac yn y blaen. Mae fe'n abod nhw fyd, dwi'n dweud? A mae fe'n abod nhw, so fydd hi'n diddorol iawn gweld prawf cyntaf, sut mae pethau'n gweithio allan. Ond na un peth mwyaf pwysig ydy'r llinell fantais. Mae'n rhaid croesi llinell fantais. A dim ond pa gynllun sydd gennych chi. A dyna be oedd ar goll yn y gêm heno. Doedd na ddim dy air ffefrit gair Cymraeg chdi. Angerdd ydy ysdi? Angerdd, ie. A ddim yn gweld angerdd yn perthyn i y tîm Awstralia Seland Newydd, cyfuniad na. Oedd e ddim yn ansbaredigaethus, a hynny oedd dy hoffau'r Cymraeg di? Gwyngalch oedd un o'r hoff eiriau Cymraeg. Wel, os wedi ddychmygu y gwyngalch o hynna, os pwy bynnag sy'n croesi'r gwyngalch, alright? Mi eisiau nhw fod yn ansbaredigaethus, a dangos angerdd. Dyna ddim yn hwnna'n perthyn i'r gêm hyn. A mae'r prawf cyntaf am fod gwbl wahanol. Mae'r ergydion am fod dipyn mwy, lot mwy cyrfforol. Ti'n gytuno? Mae ardal y dacl? Ie, fi'n credu. Na'n traddodiadol lle mae Awstralia yn gryf iawn, ardal y dacl a hefyd yn yr awyr. Fi siŵr bod Joe yn eisiau rhoi manylder ymasodol a amddiffynol arno fe, ond na lle maen nhw'n traddodiadol yn gryf iawn, a ewn nhw ddim bell o hynny fi'n credu. Gawn ni gwestiwn bach arall? Michael, o Sir Gyfyrddin. Helo, Mike sy'n ma. Fi moyn gofyn cwestiwn i Ken a Robin. Beth yn nhw'n meddwl am taith y Llewod falle mynd i Ffrainc, achos mae Ffrainc mor gryf
nôl i chi yn y studio. Diolch. Oedd e'n brifol iawn yn gofyn y cwestiwn, nawr y teg. A cwestiwn sy'n hwyrol, sy'n sioc yn ei hun. Y cwestiwn oedd o eisiau gofyn, oedd, O'i beth? hai fi ydy'r mewnwr gorau i chi roed i'r rhywbeth. So, 15 Mike Phillips yn chwarae yn erbyn 15 Alex Mitchell. Pwy bydd e'r gorau? Yeah. O, shush, Mike. Diolch am dy gwestiwn di, ddo. Right, beth yw'ch ateb chi, boys? Byddech chi licio gweld y Llewod yn teithio Ffrainc? Bydde ni'n hoffi gweld na, mae rai fi fod yn onest. Wel, mae'n mwy o ddymder yn nghlybio Ffrainc, yn bendant. Bydde nhw'n gwneud y peth bydde fe'n adloniant yn bydde fe? Bydde fe'n, tymod? Dydd, sy'n braf gweld nhw'n chwarae falle cwpl o gemau cyn mynd ar daith. Dwi'n yn gwybod. Ie. Ateb da. Fi fach wnaethon ni gwario 30 eiliad yr ateb. Wel, ie. So well chi ni, so Mike, wedi gofyn y cwestiwn, mae eisiau gofyn iawn. O'n i sôn o'n mochyn bych wedyn, sori. Eto fi wedi bod an yn gynnar, boes. Ken, beth yw'n ateb di? Wel na, mae traddodiad yn bwysig yn y gêm, ond mae angen datblygu a ehangu a dod â fwy arian mewn i'r gêm, a os mae'n amposibilrwydd, pam lai, ond fi'n credu mae Mike moyn hwnna, oherwydd mae'n Llew a wedi chwarae yn Ffrainc, so mae mwy o gwaith iddo fe. So byddai'n really hapus yn gwneud, na pan mae fe'n gofyn y cwestiwn ni. Mwy o corporate. Diolch, Mike, am dy gwestiwn. Di gobeithio wyl ni ti draw yn Awstralia? Dal i edrych yn dda, dwi. O, di mae fe dan Lansam, ydw e? Ydy. Ydy, fod y tig. Reit, gymer ni saib bach nawr o'r Llewod am ychydig funudeg yn arach heddiw. Nath Cymru ennill i gêm cyntaf mewn 644 o ddiwrnodau. Mae Gwen ar wyfer Robin McBryde. Ennill mewn unrhyw ffordd oedd yn bwysig, heddi? Ie, bendant. Unrhyw ffordd. Ond o dan yr amgylchiadau, oedd yn edrych yn anioddefol. Llethol oedd. Yna. Oedd y ddau dîm yn stryglan, ddim jyst Cymru. Ond, ie, jyst i cael y dros y llinell na, a jyst cael buddgoliaeth arbennig. Ie, mae rhaid ni gofio, mae nifer fawr o'r garfan erioed wedi profi buddgoliaeth mewn Crys Cwch Cymru, felly mae hwnna'n rhywbeth mawr ar ei hunan, yn dyw e? Na, mae fe, mae fe profiad newydd i nhw, lot o chwaraewyr, gyda profiad rhanbarthol yn ddim lot o profiad rhyngwladol, a chi'n gallu gweld na pan oedd y pwysau yn dod mlaen, y camgymeriadau, ond i fod yn deg nhw, wnaethon nhw ffindio ffordd i ennill, a wedi curo Siapan. So, pob clod i'r chwaraewyr, maen nhw'n bod yn gweithio'n galed, maen nhw'n prowd iawn o bod yn cael y cyfle chwarae i Gymru, a hapus iawn bod nhw wedi cael ei fuddugoliaeth na. So, ar roi mewn i tymor nesaf, os ni'n cael y ffordd newydd mewn rhywben, o leia mae fe'n dechrau, heb y record na, a mae'n dechrau'n ffres. Ie, a ti wedi sôn amdano fel hirach dymor. Ni'n clywed bod ni'n mynd i gael gwybod pwy yw'r hyfforddwr newydd o fewn yr wythnosau nesaf yma. Ond dyw cael prif hyfforddwr newydd, dyw hwnna ddim yn mynd i newid yn broblemau ni syth, ydw e? Na di, bendant. Mae lot i wneud. Mae'n lot fawr i wneud, Sarra. Beth yw'r cwestiynau sydd dal i fod gyda ni ar ôl y taith i Siapan nawr? Ar wahân i'r amlwg, problemau rhanbarthau ati? Wel, dymder yn y garfan fi'n credu, a'r hyder yn y garfan, a gwella'r y nifer o chwaraewyr sydd da ni sydd yn digon dda i chwarae ar y lefel rhyngwladol. A dyw hwnna ddim yn mynd i digwydd dros nos. Ni wedi gweld lot o chwaraewyr profiadol wedi ymddeol dros y 2-3 blynedd diwetha. Mae problemau ariannol o ran y rhanbarthau, beth ni mynd i cael 4 rhanbarth, 2 rhanbarth, so ni dal ddim yn gwybod. So, mae angen sort o hwnna mas, yr academies a roi strwythyr mewn sydd mynd i gwella pen y gêm, sef y tîm cenedlaethol. Ie, ti'n gweld ochr arall y geiniog i ti draw fyna yn Iwerddon. Ydy nhw lot fwy o'n blaenau ni fan hyn o ran y strwythyr o ar y cadw? Y talaeth Leinster yn bendant oherwydd, mae yna bres na, a mae yna system ysgolion cry iawn yna. Mae'n bwydo mewn i system yn Iwerddon. Fydden ni ddim ail-greu rhywbeth o wlad arall yng Nghymru. No. So ni wrth y modd mynd allan, gofyn i'r cefnogwyr, be ydych chi eisiau weld? Sut ydych chi eisiau gweld y system yng Nghymru? Oherwydd, heb y cefnogwyr, ddim yn mynd i bara. A dwi'n edrych ar y clybiau lleol, maen nhw'n stryglan. Mae eisiau ni gael rhywbeth i ddisgyn yn ôl mewn cariad efo'r gêm yng Nghymru. Dyna di beth mwyaf pwysig i bi. Ie. Wel, falle deiff hwnna
cyn bo hir, da ni'n gobeithio. Reit, amser ni edrych ymlaen i'r prawf cyntaf nawr. Reit, a Robin, cera ni mewn ar i'r achos ti'n amlwg di chwarae y Llewod a di hefyd wedi hyfforddi fel rhan o tîm hyfforddi'r Llewod. Beth mae'r sgyrsiau yma fel wythnos ma yn mynd mewn at y prawf cyntaf yma? Os lot o angytuno, sio mae fe'n gweithio? Neu sio oedd yn gweithio pan o ti'n hyfforddwr na? Ie, am hynny, mae dipyn bach yn wahanol oherwydd mae yna gymaint o hyfforddwyr o Werddon. So ni'n dweud, maen nhw gyd ar yr un tudalen, bron a bod. A wedyn mae gen ti dau hyfforddwyr o tu allan i hynny. Felly, ti'n edrych ar pwy ydych chi'n mwyaf gyffyrddus efo. Ydych chi'n gwybod be mae y chwaraewyr y medru gynhyrchu ar y diwrnod yn y gemau mwyaf. I ddefnyddio rhywun fel taig furlong er enghraifft. Maen nhw'n nabod taig. Falle dwi'n wedi bod ar ei ora, falle dwi'n wedi bod yn ffit, anafiadau gan y blaen, ond maen nhw'n gwybod na ar y diwrnod, sneb gwell i gael fel plentyn. Heb y wybodaeth yna, da chi'n medru newid eich penderfyniad. Y cyfuniad fel canolwyr, da chi'n mynd am y ddau fwy Iwerddon neu'r ddau fwy o'r Alban. Felly mae yna lot o hynna. Gad i weld faint mae y profiad maen nhw wedi cael o gweithio efo carfan Iwerddon yn effeithio ar hynny. A fel chwaraewr, be mae'r dyrnodau nesaf yma fel i chi? Yn aros am y gyhoeddiad? Ie, mae'n galed. Chi'n ymbecsio, mae fe chwarae ar eich meddwl, ond ambell waith, os chi'n gwybod chi wedi chwarae a di marfer y gorau chi'n gallu a chi wedi dangos lan yn dda, so chi'n gallu gwneud dim byd mwy na ni. A mae rai just mynd gyda beth yw'r penderfyniad na. Rhaid, wnaethon ni ofyn i chi'ch doi roi'ch tîmau prawf i ni. War y teg, wnaeth ddoi chi'r undo. Sydd yn rhywbeth newid. Cyneddi oedd o'n gyda llaw, cyneddi. A chymod be, dim ond doi safle oedd yn wahanol dych chi. Felly, chi dewis yn union yr un tîm. Ar wahân i, ti di mynd am Andrew Porter, ti di mynd am Ellis Genge. Na, ffordd ar rhwnd, yfe. Is ti am Porter, is ti am Ellis Genge. A wedyn, ti di mynd am Jack Conan a ti di mynd am Ben Earl. So, allwn ni, be bys chi'n licio trafod? Beth yw'r pynciau mwy a llosg? Sa'n gwybod, really. Neu i ddechrau dy reng ôl, fe, a'r cyfuniad y reng ôl. Os mae'r ardal y dacl mynd i fod yn bwysig, pam i ti di dewis Jack Conan a pam i ti di dewis Ben Earl na fel rhywbeth? Wel, na i ddechrau. Dwi'n edrych ar y llinell er enghraifft. Dwi'n meddwl bydd Awstralia yn gystadleuol, mwy gystadleuol yn yr ardal yna. Dwi wedi gweithio efo Mike Cron, fod sy'n hyfforddi blaenwyr Awstralia, hynod o brofiadol, wedi cael llwyddiant enfawr hefo'r Seland Newydd, a wedi bod yn ers blynyddoedd. Felly, dwi'n disgwyl gweld nhw dipyn bach y wahanol pam nhw'n cystadlu yn y profion. Felly, dyna pam dwi'n gweld gwerth cael rhywun fel Jack Conan, fel y trydydd neidiwr yn y llinell. Right. A pam ys ti am Ben Earl? Gath ei dynnu off, do fe? Ie, so dath o. Ond, cytuno, mae Jack Conan yn llew hefyd, a chwarae profiadol iawn. Y reswm is i am Ben Earl, fi'n credu, gyda'r scrum, mae'r Llewod wedi bod yn gryf yn y scrum, mae'n dynamic off cefn y scrum, a hefyd, probably, tyfu bach fwy gysadleuol yn ardal y dacl i gymaru efallai rhywun fel Jack Conan, ond, y ddau un lle ni'n gwahaniaethu, allan ni wedi mynd yr un peth, so mae'n agos iawn. A dyna lle mae profiad o weithio efo chwaraewr, weithio'n erbyn neu o blaid y chwaraewr neu gan y blaen. Mae Ken di dewis Genge, dwi'n gweld pam. Dwi wedi gweithio am Andrew Porter, felly swn i'n mynd am Andrew Porter, ond o ran y rheng flaen yn ymwedig, ti'n gweld yn y gêm fodern, anyway, mae'r rheng flaen, efallai fod nhw'n cael ei gyd i newid o gwmpas y 45-50 munud. A wedyn ti'n edrych ar y cyfuniad, efallai bod ti'n chwarae Genge hefo Will Stewart a Cowan Dickey. So mae'r heng mlaen yna, maen nhw wedi sefydlu hynna'n yn barod. Newn ni sôn am y canolwyr. Mae'r ddoi chi wedi mynd am y Gwyddelod yn y canol, a nid yr Albanwyr, a efe o achos yr un reswm nath Robin roi gynnefych, achos mae nifer o'r ffordd yn y Werddon yn nabod i Ie, fi'n credu, a fel cyfuniad, mae fe wedi gweithio'n rili dda, a dyn ni ddim wedi gweld heblaw y gêm cyntaf, fi'n credu, y ddau cyfuniad nawr wedi cael ei newid. So, fi'n credu, y ffordd bydd y Llewod mae'n dechrau'r gêm,
bod yn uniongyrchol, ennill y llinell fantes, croesi'r gwyngalch, a fi'n credu mae Bundy ac i'n neud yna lot well na Sioni Tŵ Piloto, a oedd Ringrose yn really dda yn yr wythnos yr erbyn y Brumbies, yn amddiffynol yn gryf hefyd. Ond oedd Hugh Jones yn gret heddi, wedig yn y hanner cyntaf, ond fi'n credu gyda'r hyfforddwyr yn gwybod Bundy ac i a Gary Ringrose, a'r ffordd mae nhw wedi perfformio, newn nhw cadw'r cyfuniad na fi'n credu. Right, mae'n siarad ti'n bach am y Wallabies. James O'Connor, maswr 36 mlwydd oed, wedi cael ei alw i'r garfan. Dechreuodd bob un o'r 3 prawf yn 2013. Yr unig chwaraewr o garfan Awstralia sydd â profiad o gêm prawf yn erbyn y Llewod. So, ydy hwnna'n ddigon iddo fe ddechrau yn syth yn lle rhywun fel Laine, er enghraifft? Ydy hwnna'n ddigon? Mae fe'n 36, dyw e ddim yn lot yn y fyncach na ni. The Royal Fi'n y fyncach a Robin. Dim fi. Hynach a Ken. Wel, da chi'n edrych ar y penderfyniad i ddewis Owen Farrell, dod o fod y daith. Mae o'n herwydd ei brofiad. Felly, os mae rhywun dal i berfformio ar ei gorau, dim ots beth oed nhw, ddweud i gwir. Maen nhw wedi cael anaf yn y safle yna, a maen nhw wedi mynd am James O'Connor. Felly, maen nhw yn amlwg yn hapus efo'r dewis yna. Felly, dwi'n gwybod pwy arall sydd yna efo'r profiad sydd gen James O'Connor. Ti wedi sôn am Owen Farrell, ond ni wedi sôn am Owen eto. Pan dath ymlaen i'r ca, nath e'n dda, chi'n disgwyl gweld ar y fainc yn ei gêm prawf? Fi'n credu, falle bydd e ddim yn bell off, so mae'n gallu chwarae deg, mae'n gallu chwarae yn y canol hefyd, a'r profiad sydd da fe, bod yn gemau mawr yn cael gemau mawr allan. Mae reswm bod Andy Farrell a'r tîm y ffordd i arall wedi dod o fe mas na. As mae fe'n profiadol, mae wedi bwrw, wedi troi mas yn yr wythnos a yn gyffyrddus yn y gêm heddi. Bydd e ddim bell off, sa'n credu fod yn y 23. So ni'n disgwyl weld hwnna? Ti ddim? Pam? Mae wedi mynd o'n hwyr efo'r daith ag yn y blaen. Dwi'n meddwl mae yna chwaraewyr cystal o fo yna'n barod. Rhaid dim yn gyffroes, boes, ydw e? Pwy sy'n mynd i fynd ar prawf cyntaf yma, pen ar y bloc? Llewod. Good, fi falch. Rhaid, fyddi di nôl yn dilyn yn gwylio'r gêm, di Sadwn? Byddaf? Rhaid, a fyddi di a fi mas yn Awstralia. Ti di paco? Na, dim eto. Wel, welly ti'n neud, ti off ti Bag tu ôl i fe. Ti off ti Ti off ti mercher. Rhaid y boes, ni'n edrych lan i gael eich cwmni chi, fel ni'n gweud byddwn ni mas yn Awstralia wythnos nesaf. A chofiwch, mae chybwyntiau ar gael o bob gêm ar S4C a S4C Click.